kadokave ta mobile recharge ke chethap hur. Puvoiphit seta mobile recharge ilitum kachethap along ilitum nanglitum ali long ma, lapen cashback kepu long ma, longle offer ko abang kedo, ajahak a-mobile along, ajahak a-SIM along, puvoiphit seta nanglitum cashback ke longle. Lapen cashback le long seta nanglitum 2%, 3% mate 4% la-ansi long toji. Puvoiphit seta neli along non nanglitum aphan paklang ponji lake 5% pen nanglitum mobile recharge cashback longji. Anuttin alongsi inut monit along recharge kethapsi nanglitum 5% a-recharge longpo. Nanglitum jongsi 100 apharman recharge thaplo pute nanglitum 100 extra ke nangli mobile along ke nangchejangthu thotpo, mo aphi chethap, laso poisa abang che-use thumelo. Non lale nanglang kunik non, neli non paklangpo. Ladak neli number non ko type po. Neli number che-type pen next pu berpo. Next pu click det pen aphi dak neli enter amount pu, enter amount click po. 209 a-recharge pusi neli dak click. La neli proceed pupo. La proceed pulote ladak neli along nangpaklang ladak la instant 2 pu, cashback 5 lapen rupees coin pu do. Instant 2 pu ke lake ladak ke la 2% longpo neli jongsi ladak lapen neli te. Ladak cashback 5 pu along ke neli laso promo code use te cashback 5 longpo, 5%. Lapen ladak R50 coin pu abang ke, labang ke non mat neli aphan nang-deduct dunvekpo. Ladak 209 kipi nangji adim si neli ladak 198 vekpo kipi nangji. Lake, lasi ke ladak press det nangpo. Press det pen aphi te nangtum pay pu along click nangpo. Pay pu along click det pen aphi te alomso chonghong nangji. La alomso chonghong det pen option vangpo ladak. Option vanglo. Option ke nanglitum aphan dak option ai pido. Nanglitum kopi option pensi nanglitum recharge thai ma. Card pen, UPI pen, wallet pen, net banking pen, pay later pen. Lasi kolo pen ma nanglitum kechethapji, lake nanglitum ning hanglo. Lasi ladak option pinon, lapen nanglitum kopi pensi dam ma thapnon. Jongsi la chot ta kalilang, nanglitum jongsi la neli description along nangkipi laso a-referral code pen nanglitum dam pute nanglitum 50 rupees ladak coins longji, 50 rupees so kejoilo. 50 rupees pu longjo, neli along 50 rupees do, 50 rupees pu longji nanglitum kejoi. Jongsi nanglitum kaprek neli referral pen kali, neli link pen le nanglitum kedam kali pulote nanglitum 20 rupees doji. Lasi nanglitum ta laso business khuli me, nanglitum ta recharge thapra nanglitum mena ali chepavang me, lapen bang chethan ju tahai, recharge kethap pen ali ave pu, puvoiphit seta nanglitum jongsi thek pute recharge kethap pen ta ali do. Athe kopilo neli ladak 50 coins pu do. Laso 50 coins neli ke-iklote, ako neli ladak la log out pu do. La log out along dam nangpo, log out pu damdet pen ako bang mobile number hadak, bang mobile number pen sign up nangpo, mobile number bang nangli jirpo mobile number type non, nangli jirpo mobile number type det pen aphi lote, hadak OTP send non, OTP send det pen OTP click non, OTP click det pen amen lapen email ID pinon, lapen hadak referral pu do, password along click seta non, la referral code pu along le ber non, referral code ke la neli link along nangpi a-referral code le la le nanglitum tong non, la along te nanglitum 100% nanglitum poisa 50 rupees nangjang thotpo. Jongsi nanglitum lason kali pulote nanglitum personally pensi te download po, nanglitum si sign up ji pute nanglitum 20 rupees doji, lake neli ahin pen 100%. Lapen nanglitum la ke-iklote ingsamri po. Jongsi neli rules pen nanglitum follow dun pute jutjelo. Haru le klem seta. Neli non pen hisap damlo pute ladak phokep non hapu 160, 210 non neli ladak pen kakomai. Ene lapu tot lun lun pen lake 210, laso 210 neli ke-use ke neli ek hopta bak dolo, ek hopta pen 210 neli komai. Lake hopta isi pen neli 210 kelong ke neli iduk do-o pu pen kelong kali. Lasi nanglitum ta laso a-business abang khuli me. Non ladak neli nangpaklang pon, lake la thaksi referral code pu do, non lake neli referral code lo, laso referral code pen jongsi nanglitum laso apps along nanglitum sign up lo pulote, referral code pu along nanglitum neli laso sign up lo pulote, nanglitum neli phokep longpo, lapen detlote, nanglitum phokep long detlote, ladak neli non, neli mena account si do, non ladak la three icon do, three bar, three icon along dampo, neli last log out detpo, log out det pen aphi bang mobile number pensi neli bang number si click po. La bang mobile number click tang-et aphi lote neli send OTP po. Neli bang number pen send OTP lote malomso OTP inghongpo. Bang phone along, neli jirpo a-SIM along. Lapen non neli jirpo SIM pen non OTP nanglelo. Halaso SIM along OTP nangkelepon, neli non ladak type detpo. Ladak type det pen aphi neli malomso inghong nangpo, loading po. Loading det pen aphi lote ladak majok amen tame nangli toktap tok pru ta chok thangthe. Neli ladak Akash pusi toklo. Akash pu tokdet pen aphi neli email ta dak tokpo. Aber la email pu along ke nanglitum majok email ta chok. Jongsi email jongsi chokchedet pu tame lapu tokta non. La tokdet pen aphi @gmail.com pu non toktap tok pru chokchedet tame lo. Lapen det nanglitum next damnon, la password pu along click ri non. Password pu along click det la referral pu along click non. La referral pu along ke click ahut ke la neli referral click non. Ladak neli referral. La athaksi la theklong yo, referral code pu la 7161. Lasi ladaksi neli berthu nangpo 716117387 neli click po. La click det pen aphi lote ladak select state pu. Neli Assam state pu click po. Assam state pu click det pen lote aber alomso scroll nangpo. Alomso scroll det lote neli success lo, tang-et lo ke neli non phokep long-et lo. Non halaso account mobile number pensi neli phokep use long. Laso phokep use det pen lote hala pamu neli referral link pen nangke-endun apot neli ta hadak extra 25 rupees longlang. Neli ladak apot ta 20 rupees lapen haladak apot ta 25 rupees longpo. Lasi pini avideo ke la-ansi kangton, kardom.